ṭha ko nain cathiamnak nak zong in cathiam hna ah biapimi cu Pathian theih a si. Pathian kan theih a si siah cun cathiam zong a ra, an dam zong a ra, thluachuah vialte hi thluachuah vialte a hram cu Pathian a si. Cu Pathian nih a thil ti khawhnak a langhternak hramthawk cu a hmaika kun le amah thangṭhatnak thlacam hi a si ti cu nan hngalh lengmang ding kan tak nan pi cangmi a si bantukin nan run pehzulh chin lengmang ding hi thazaang pek kan duh hna. Zahan kha kum hmasa kan kan pu hna nakin tlawmpal te kan tlawm deuh. Ranglai ni ahcun 40 50 kha chuak ṭhan law thla cam law vawlei ti hi nan hninh ko lai. Thawngṭha kan chim ti nan hngalh lo hin nan thlacamnak kha tam tuk nih keimah ka hlen ti hin ka kalnak kip ah nan kong hi tette tampi ka khan. Thawngṭha kan chim rua lio nan hngalh lo lio hin ka fellowship nih hin thawngṭha tampi an chimmi nan si. Cucu siacung nih kan sawm caah kan cungah i lawm i cu bia chim te nan ti sual lai. Kei hi biakna lei lo mi ka si. Nan ani chet cu kan cawnpiak dan nak ah tampi ani chet kha mithmai zoh lo bak in a chimmi ka si. A hmaan mi kha hmaan ning in, a simi kha a sining tein chim hi kan camnak a si ve bantukin nanmah hi kan lawmh kan faknak hi si loin a sining thil kha nan sinah tette in khatnak le thapek kha ka van duh bia a si. A chim tawnmi cu Hakha peng i Pathian a tlaihchan cem hi tuling lawlaw se Pathian a tlaihchan cem hi senthang an si rua tiah ka ti. Keimah ka hmuhnak Pathian a duh lo cem hi Zokhua peng le Mia peng an si rua tiah ka ti. Keimah ka hmuhnak ka palh si le keimah pakhat lawng hmuh ning ka si ko i a zeitah phung zong ka hmuhmi ka si lo. Na palh nan ka ti si le ka va pal ve ko lai pei ding. Keimah he ka hmuh tawk te ah hin Hakha peng i vawlei cung i thawngtha ka chimnak hi Pathian a tlaihchanmi hi nangmah nan si. Pathian tlaihchan ahcun zeizong vialte hi a tlam a tling ko. Zeidang vialte na biapi cemmi hi Pathian tlaihchan a si ti hi nan sinah von share ka duhmi a si. Laimi a hrawktu cem hi zeidah si rua hnga ti hi i hal hna usalaw kan phi ai khat ko lai tiah ka ruah i Laimi kan hrawktu lakah hrawktu tampi lak i kan hrawktu cu thawngṭha bia biatak a chim lotu tampi kan ngeih zong cu a si. Piangthar kan tlawm tuk zong cu a si ko nain a tlangpi thu in Laimi mino kan rawhnak hi zu si ko rua ti hi kan zate i kan pom kan co khawhmi biatak si lai tiah ka zumh i Nihin ah Hakha Post nih thawng a vun zamhmi cu zei a si tiah cun Thantlang ah Khrihfabu vialte kha an i hawikom i sungkhenchet le theihmawhnak biakhiahnak an ngeihmi cu Thantlang khuachung i zu a zuarmi paohpaoh kha an ruak kan fim hna lai lo tiah Thantlang ummi pastor vialte kha fellowship an tuah i ṭhawng taktak in biakhiahnak an ngeihmi cu Thantlang khuachung ah zu a zuarmi paohpaoh cu an thih tikah an ruak kan fim hna lai lo ti a si tiah Hakha Post nih khan thawng a vun zamhmi kan hmuh. Kan nu nih vun rel i bia a halmi cu Ucung nang tah zeitindah na ruah ning si? Me hi Bible umtuning si maw? A hmaan tiah na ruat ve maw? Nangmah dah meeting ah khin vai tel ve law na chokhan ve hna hnga maw? Na ruahnak na ka chim ko hnga maw? Tiah thawngzamh nih vun rel bak cun a pasal lai bochanmi ka si caah a vun ka hal i khua hi ka vun ruah khan ta i nang tah zeitindah na ruah ve ka ti. A ruah awk ka hngal lo ma cucu zuarmi ruak fim lo le ruak vui lo cu tiah ti. On the spot hi ti ruah lo i ka vun suaisammi cu Thantlang ah cun zuzuar an um len ti kha a leh. Nai zong ah khan Thantlang ah crusade zarhkhat chung ka va tuah i mah cun zudawng cu ka va hmuh i i cice ngaingai in zudawng a tuahnak zong ka va hmuh i siahcun makhan ah chungkhar pawl cun a dangdang chungkhar pawl ka va thi hna selaw an ruak cu aho nih dah va vui hna? Silo cun Khrihfa mi nih va vui hna lo siahcun Kawl pawl kha panga va um hna maw? Kawl pawl kha Kawl pawl nih cun maw ma cu Laimi cingla rualchan tampi a ngeimi hna ruak cu Kawl pawl nih khan man va vui hna silo sile zuding pawl nih khan maw aw. kan din tawnnak family an si. Amah an lak khawh nak a si tiah cuning pawl nih khan maw an ruang an va vui hnga ti kha ka ruah ve tikah a si ngai tak aw Thantlang hi mifim sinah kawh idea phunphun an chuah thiam hi to tiah ka ti ve i a phi ngai cu kan nu cu ka vun chim ve lo i Thantlang faunak an rak tuah balmi cu zuding mi paohpaoh cu Khrihfabu kan chuah hna lai tiah Thantlang khuapawng te Thantlang faunak khan an rak tuah bal i zuzuarmi pawl nih an rak timi hna cu zuzuar paohpaoh hi kan i pum lai i Khrihfabu kan deuh ve lai. Voi ngai ngai. Zuzuar paohpaoh kan Khrihfabu nih kan chuah hna lai ti si. Zuzuar paohpaoh kan i pum ve lai i Khrihfabu kan deuh ve lai ti a si. Khrihfabu pawl nih khan Khrihfabu dang deuh kha cu an vun ṭih deuh caah an sungkhet chiat kha sawh ṭhan a si. Thantlang ah ni kum kum hmasa hrawng ah hin zeidah rak tuah tiah cun an cheuhra cheukhat chung bukit cheuhra cheukhat chung khan an i thawh cio hna i zu license kha cozah sin an rak cawk i zu zuar tung lo khan Khrihfabu phaisa khan cozah sinah zu license tampi zu license cawknak ah phaisa tampi Khrihfabu thawhlawm cheuhra cheukhat nuhmei le thlarau tlau tlaihnak ca hman dingmi chaw le va khan zu license kha cozah ah kum zeimawzat an rak tlaih. An pastor te kha duty an rak chiahter hna i khatnak luh lai ah khin pastor le mino kha duty an chiah i mei an kau i zan a rami paoh kha cycle kan dirter hna i an cycle kan on i zu an hmuh sile zu khan thlet piak hna i voikhat cu Kawl pawl an i tlaih sual hna i Kawl pawl nih kan pastor pawl khan ṭhuat ciammam hna maw kan i te an vun kawl hna cu Kawl le Kawl kan ti cu an i dawi kho ṭung lo i a thawngtu hna ho an si zong an hngal lo i Hakha an zaam diam ti si. Kan pastor te an vun thawng taktak hna cun le kannih pawl nih kan lung rak fak deuh ṭung. Kannih miphun a daw bakmi Hi Satan zong a ngeimi, mino zong a ṭanh vemi, miphun a daw vemi pakhat kan si tikah kan pastor te kun kan thawhpiak hna hi cu a lung a fak tu ah khan kan rak i tel ṭung. Zu zu license kan caw lai ma caw lo ti ah khan le meeting kan kai cio ṭung lo tikah kan laklawh ngai a si. Zan ah zeidah cu cu kong cu biahmaisa ka vun chim tiah cun cu an tuahmi vialte cu zeidang zeidang ruangah si loin Thantlang chungah mino kha zu nih a hrawh tuk hna caah hiti tal hin kan tiah kan mino an ṭha deuh hnga maw ti kha an i tinh caah Khrihfabu phaisa tampi khan zu license an tlan i pastor tiangtiang zong in khuachung ah kei an rak hngahnak a ruang kha mino hi zu nih a hrawh tuk hna caah kan mino pawl an rawk lo deuh sual hnga maw tiah mino zawnruahnak le Khrihfabu le miphun zawnruahnak in an tuahmi lawng te a si. Nihin zong ah thawng an vun zam i vun kan thanhmi cu zu a zuarmi paohpaoh cu an thih tikah an ruak kan fim hna lai lo ti si. Ruak fim lo a timi nih cun zu zong cu an ngol men lai nain ruak fim lo a ṭih lomi nih cun an zuar zong an zuar ṭhiamṭhiam zong a si kho men. Nihin ah thilpuan a rak tamtu nu te a rak ra i a ṭang khan i zan ti nih a thi i a ruak kha Laitlang ah an rak kuat. An nu cu ka hin a tang rih i a far le zong nih ruak cu an zul kho lo i thil kuat in a ruak hi Malay in Laitlang an vun kuat. Zeitindah nan kuat i aho nih dah an in kuat piak hna? Nan ruak kong kai aho dah tawlreltu cio nan si tiah ka hal tik hna. An ka lehmi cu Kawl pawl, chawtu te phuai pawl, nai a phuai pawl nih Buddha ta pawl nih khan Pathian a thei lomi nih khan kan ruak cu Malay ram in Kawlram ah an kan kuat piak i zunglei tawlreltu vialte hi cawtu le a phuai kha an si ee tiah an ka ti. Phaisa tu kha cu fellowship zong nih an tan ti ko hna nain zung lei le vanlawng lei tawlreltu biak vialte kha kanmah zumtu si loin zum lotu nih a ruak an vui tinak a si. Thantlang i zu a zuarmi paohpaoh nan ruak kan in vui hna lai lo tiah cun cawtu te phei zong cu phone an chawnh hna lai. Cawtu te phei zong nih cun an vui men ko hna ti zong cu kha khattelei in ruah awk a ummi a si. Cawtu te nih Laitlang ruang an kan vui a si si ahcun hodah min chia lila lai ti cun kanmah thiamthiam kha kan min a chia lila lai. Pakhat pa nih comment a pekmi cu zuzuartu an ruak kan vui hna lo a si si ahcun zuding mi hi tah an ruak kan vui hna lai ma ti kha si hoi. Vui ngai. Pathian minung hna zeidah cucu te hmaisa vun ṭaw ka duhmi si tiah cun thil hi piahtana kan ton tikah cu piahtana kan tonmi cu zeiti zong in dah kan phoih lai ti hi thiam a rak biapi taktak mi sin khan khua chungah zu nih a hrawh tuk hna hi a hmaan bak. Zu in kan luat khawh nakhnga ding hi a biapi bak mi si. Sihmanhsehlaw zu in kan luat khawh nakhnga ding hi na thi siah cun na ruak kan mui lai lo ti hi maw a si hnga? Jesuh nih an dawt tuk i zuzuar ding na si ti lo ti na si hnga ti tu cu cuai khai lo a ṭha lomi biatak a si ti tu hi nan sinah hun in cheuh ka duhmi hna a si. Hi hin tutan i ka rak rat tikah ka lung ai lawm ngai nain ka lung ai lawmh lonak tete um i ka lung ai lawmh lomi tete cu zei a si tiah cun ni kum kum hmasa ka rak rat lio i kan hmuhmi hna kha kan hmuh ṭhiamṭhiam hna tikah hi ka ngaih khi tlawmpal te khi a hung chia. Ka ngaihchiatnak a ruang cu hika Malay ram ah hin saupi um ding hi kan i tinhmi a si lo i chikkhat te kan rolnak ram a si. Kum hnih kum thum chung zong i kan hmuh hna ṭheo tikah hin kan hmuhnak kha cu kai lawm ko nain kan target tling deuh lo bantuk i a ummi ka hmuh tikah khan tutan cu ai zia ka ti. Kan hmuh chingmi hna a luancia kum nga kan hmuhmi nga kan hmuh hna tikah khan kai lawmhnak le a si ngai tak ka timi te kha ai caw i lungnuam lo deuh te hin atu tan in nan sinah khua ka sa i cu kai nuamh deuh lonak a ruang cu kan i tinhmi tling deuh lo ti hoi nan tha chia sual maw ti zong tu khattelei ka ruat ve. Cun Laimi an in ram thumnak kan in va lanh zong cu rianṭuan cu ṭhaṭha nan i can lai timi zong cu ka vun hmuh tikah tikah nan tan pengnak in nan lanh kha le kan duh piak ve ṭung hna. Nawl a ngeimi le kan si kho ṭung fawn lo, rian a ṭuan khomi kha le kan si fawn lo tikah kha lakar ah hin kan siaherh ve hna nak le kan i tinhmi le sa nan tlaih laimi le Malay nan um pengmi sa nan tlaihmi kha cu ka thlai tikah zeidah Pathian program singah aw ti kha ka fian ve lo caah kan hnu le luan cu kum nga kan hmuhmi hna hi kan hmuh ṭhan hna tikah kai lawm ko nain kai lawm tawn lo deuh hna a ruang a si. Hika kan naupa Azuan ah hi a luan cia kum zeimawzat ka rak ah khan hika hin a riak cangmi si. A tlung tiang lo amah a riak theu rih. Sinain riahpitu dang khi ma ngei seh cun tu Amah nih Pathian an tuk a hruai ka zoh ah a ka ai a ia kho tuk. Anih cu a midang cu hna nan hruai nan kun nan hruai mi cu a tang bak a thlak. A tang a thlak ko zong ah hin ka nun he a ka phawk tak. Anih nih tang a pam deuh hin kei cungah kai rak a zuan hna bia na na taktak i pa sinan nu bantukin kan bultawl ka le tan shini tuah Pathian minung bak ka si kha cang Bible ca a rel sinain kum li kum nga cun biakinn chungah rian a si cang i zeiti ka lawm hna cu ka kal lo i a kal zong a kal kho te men kal lo zong kal lo khawh si ve thiamthiam i zan ah hin hlawhtling hi zei ah khin dah na ruah? Hlawhtling hi kan i tinhmi hmun paoh kher kher khin maw hlawhtling ah na ruah maw? Kei kan i timhmi kan hei tlaih khawh kher kher khin dah hlawhtling ah na ruah? Na i tinhmi kher kher va phak kha hlawhtling in na ruah si ahcun hlawh ka hlawh a tling lo ai timi zong tampi nan um men lai. Tlaih na i timhmi na tlaih kher kher lawng i ka hlawhtling ti na ruah sual a si si ahcun hlawhtling hi na lung a fian lo a si si ahcun hlawhtling lo i ai ruat a kirmi zong um khawh si. Sihmanhsehlaw hlawhtling ti cu keimah duhnak kal si loin Bawipa nih tuah seh ti a ka duhmi tuah si ti na hngalh a si si ahcun mi hlawhtling na si hi na hngalh lai i khoika na kalnak kip ah na nun ah Bawipa na sunparnak a co ko lai. Hallelujah! Bawipa nih khika deuh in van kal khan timhpiak mi sun na kal khe thom lai te. Sihmanhsehlaw. Khika nakin Laitlang le rianṭuan ding tampi um ti kha Bawipa nih an fianter i rianṭuan ding na si ahcun cu zong cu ho nih dah hlawhtling lo a ti a si tiah na ti khawh. Kei zong ram tete ka kal nain ka kirnak cu Laitlang thim lakah pei ka kir peng ko cu keimah zong cu. Ram tete ka tlawng nain ka kir tikah kan ram thingkung lakah pei ka kir ko cu. Khua ka saknak hi khuachung hmanh ah khua ka sa lo i ramlak ah pei khua ka sak ko cu. Siahcun ramlak khuasa nih hi hlawhtling lo in an kan ruah kei zong hlawhtling lo ka si ko lai cu. Sihmanhsehlaw kan chimnak thing lak i khuasa mi zong hi hlawh a tlingmi kan rak si thiamthiam. Hlawhtlin tlin lo ti cu Bawipa nih kan fialmi rian i kan um paohpaoh kha hlawhtlin a si ti hi na vun philh lo ding ah thazaang tawite pek ta kan duhmi hna si. Keimah duhning lamang cun ram thumnak kalnak hi visa phit dih cang hna selaw nanmah hi tuk i Pathian na theimi vialte hi Laitlang ah um tlung dih u law zuding sa ei mifim lo vialte hi nanmah pawl nih hung thleng dih hna u law ti hi keimah hi visa ngeitu cu siseh law ram thumnak hi ka phih dih hna. Hallelujah! Laitlang ah rianṭuan ding lungfim lo tam tuan. Malay ah kum nga nung nih hi tuk i Pathian na theih le pinya phunphun le cawnmi tampi na ngeih hi hi vialte hi thluachuah vialte lakah thluachuah a si cang ṭung. Cucaah Laitlang na kaltakmi hna hi an bon lo ning an samsawng nanmah pawl i phaisa hai kuat chom khin an lu an sam i sapiak bantuk si. Sapiak phawk bantuk bak si. Nanmah nih phaisa nan kuat chommi hna khan cycle nih cit an cycle bok chungah zu nih chawk eh dah nan khua le lungrang le Hakha kha an an i chut cang ko. Kha pawl kha na phaisa lawng na hei kuat hna tikah khan na phaisa na kan kan in herh deuh mi cu nangmah bak hi kan in herh i Laitlang nung tlun a si seh rian a tam tuk, hmun a tam tuk, rian tuan ding a tam tuk. Cucaah Bawipa nih rem ti si ahcun na lan zong si le visa cu kanmah nawl a si lo caah keimah tu cun phih ka duh nain an in pek sual si le na balan ko lai kai dik si nain keimah visa nih cun Laitlang le visa kan pek dih hna. Hallelujah! Laitlang le rian tampi tuan ding nan ding nia kan herh, nan minung hrim kan herh i atu Malay minung thong sawm thong ummi hi Hakha Laitlang a hung tlung dih law Laitlang hi a let dih in chikkhat te ah a ṭhangcho ding a si ti hi sawm kan duh hna. Thiamnak tampi nan ngei. Atu a hung tlung cangmi pawl hi electric an tuah. Atu hi Malay a hung tlungmi lawng te nih dawr vialte lakphak ti dawr in, khauhsuai dawr in, sammet in, electric in, innsan Malay tlungmi lawng te nih Hakha an ser an siam. Cucaah Laimi nih hin kan in herhmi hna nan si hi philh hrimhrim hlah u. Laitlang na tlun tikah maw mithmai bi phun aw ka hlawhtling lo ti phun in ruat lai ci. Kalaram ah kum riat kum ve ko. Kalaram ah kum riat kum mi Bible siang ka va kai. Na min zong Malaysia ah kum riat zong um ko lai. Training na si ve ko. Hallelujah! Pathian an thlahnak paoh ah na kal lai. Na nun tu kha Bawipa ṭhithruainak thangnak man na si siah cun chuahchan a ngei bakmi mi hlawhtling na si hi mino vialte hna nih philh cincin kai ci ti hi tuzaan ah hin pahra sa vun chim duh i mino pawl kan hlawh a tlin lonak hnga ding ca i a kan bawn khantu cem cu zu a sinak kong he pehtlai in biahmaisa cu vialte cu ka vun chimnak a si. Jeremiah kan 35 hi Bible ca a rel lengmang mi nih cun nan rak rel bal lai i hote innchungkhar kha kong na si tiah cun Rekha te innchungkhar kha kong a si. Pathian nih Jeremiah hmangin Israel mi hi a cawnpiak lengmang hna i Jeremiah hi thawngṭha a chim tikah a mitthli le a hnam tuk bak he phung a chim pengmi si. Jerusalem mitthli he a hnam tuk he thawngṭha chim tiah cun Pathian nih ralrin a pek lio hi Israel mi hna hi a rauh hlan ah salian tan lai te i salian tan lonak hnga ding ca i warning petu dingah Pathian nih Jeremiah hi rian a rak fial. Cu sal an tan lainak hi a fah tuk caah a fak tukmi kha Jeremiah nih thlarau mit in a hmuh ṭung. Israel mi nih khan an hmu thiam ṭung lo. A hmu thiammi nih a hmu thiam lomi kong thil fianter cu a har ngai i thawngṭha chimh hna i warning a pek tik hna hin a mitthli bak he a pek hna i thawngṭha chim tawn i a min ah Jeremiah hi weeping prophet tiah an kawh i kanmah holh cun Lai holh cun dah pa tiah an ti. Thawngṭha chim fate le hruaitu warning a pek hna le mipi warning a pek hna paoh ah hin an mitthli he warning a pek hna. Rak kir ko u, nan sual hi kaltak u, nan sual nan kaltak lo hi ti ning nan kal a si siah cun a rauh hlan ah salngam ah nan tar hrim lai tiah warning he mitthli in a pek len hna zong ah hin Israel mi nih an ngai hrim lo i a caan ahcun Jeremiah nih hin zeidah lak tawn cun rang phol te hna a tahchunh hna. Nanmah pawl hi rang a phol i rang ka phol tikah pa hmuhnak kip ah a tli a le i hruaitu hri le hreng ngai loin a bawipa duhnak zul loin rang phol bantuk a duh kip i a faimi he nan i lo tiah a caan ahcun a ti hna. A caan ahcun kalauk hrem lo he tahchunh hna i kalauk hrem lo cu lam zul loin a duhnak paoh ah a pe a choi bantukin nanmah pawl hi kalauk hrem lo he nan i lo a ti. Saram ṭhalo zong a tahchunh hna, a phun thil dawh lo hna hi a tahchunh hna i an nun Pathian lei i an i neo lonak kong fianternak ah saram nun hna in a tahchunh hna. Cawnpiaknak lo man in ka pek lengmang hna i dal 30 le dal nga a phak tikah Pathian nih Jeremiah cu Rekha innchung khar tal hin cawnpiak tuah hna law an zei a hlei hnga maw tiah a ti. Rekha innchung khar hmangin Israel mi hna a cawnpiak hna nak kong a si. Cang sawm dal 30 le dal nga cang khatnak na rel a si siah cun siangpahrang Josiah fapa Jehoiakim siangpahrang a ṭuan lioah Jehovah bia cu Jeremiah sinah a ra ṭhan i, Va kal law, Rekha innchungkhar khal kha hitin bia va chim tuah hna. Anih cu Jehovah inn chungah khan rak luhpi hna law, khaan pakhat pe hna law, wine din awk huih tuah hna law, tiah a ti. Israel mi vialte cu chim an ngeih lo tuk tikah khan Rakha innchungkhar khal le ci le ruang le te le fa hmang khan Israel mi hi cawnpiak tuah hna lai a ti. Jeremiah cu a thawh i Rakha innchungkhar kha ci le ruang kha va au hna law temple chungah khan khaan pakhat pe hna law cu khaan chung temple thiang na timi biakinn thiang temple thiang kan timi chungah khan khaan na pek hna lai i cu khaan chungah cun cabuai na chiahpiak hna lai. Cabuai cungah wine na chiahpiak hna lai, hrai na chiahpiak hna lai. Cu wine cu ding u na ti hna lai, tiah ti. Kannih cu kan au ve hna selaw van that kan ti hna i kan ṭhuat ve ngai hna te ka zumh. Cutikah Jeremiah nih cun a va kal i Rakha te innchungkhar khar cu a va ngai cang ngan ah khan ka vung ṭum lai. Cun Rakha innchungkhar khar pawl cu a kawh hna i innchungkhar khaan chungah chiah hna i an hmaika ah wine a hunh hna i cang ngan ah na rel siah cun wine a hunh hna i annih cu a thawh hna i drink wine hi temple chungah hin khaan kan chiahpiak hna i cunnak khaan kan chiahpiak hna i wine hi nan duh tawk in ding u tiah Pathian minung pa Jeremiah nih khan Rekha family innchungkhar kha kha temple chung khaan pakhat ah khan zuthaw thaw a hun hna i hrai a pek hna i zalong tein zu ding law tiah Pathian minung pa nih Pathian Jehovah Pathian an min in zu ding a fial hna. Laimi rak si selaw kan i nuam taktak hna. Siangbawi te Laitlang i an tlun lai ah phungthluk bia bantukin an pamkhakmi cu Laimi nih hin an duh bikmi thil pahnih um ee. Cu thil pahnih cu pakhatnak ah ruak an duh bik an i ruak. Laimi cu kan nun lio ah kan i daw lo i kan thih hnu ah ruak kha vawlei ah chia kan siang bak lo i zan ko dei chun ta ruak ai ṭhutmi sa khat i ruak kam ah rawl ei mi kan si. Ruak kan va mawi kan va mawi kan va ta kan va ta ai ma khan vok sa ei he chat zu le sa le ruak kha ai me mi kan si kha siangbawi te nih rak kan hmuh tikah Laimi nih an tlaihchan cemmi hi ruak a si tiah an kan lai ah khan rak kan ti. A pahnihnak ah Laimi nih an duh cemmi cu zu a si an kan ti. Laimi nih kan duh cemmi pahnih cu mithi. mithi ruak le zu hi an duh cem mi si. Vawleicung cu ram tampi cu ka kal lo nain miphun zeimawzat ka va hmu ve hna tikah vawleicung ah hin zu a dingmi an tampi ko. Zu a dingmi an um nain an tampi ko nain zu a rimi hi Laimi lawnglawng kan si. Zu can ding pah cio ko nain Japan ah cu zu an ding ngaingai. A zuan ding pah ko hna asinain zu a rimi cu Laimi lawng lawng a si. Laimi cu zu kan vun din cun a ṭhawng lo zong kan ṭhawng dih, a rum lo zong kan rum dih, ai dawmi zong kha na ngam maw ti khan a dawi colh. Vun ti taktak ah ti tlak ngau ti tlak ngau lo zong nih khin zu kan vun ti zong na ngam maw ti a si colh. Laimi caan la maw zu hi a rak sual cem ti hi nan sinah chim ka duh i sihmanhsehlaw rakha tein chung kawhra cu Jeremiah Pathian minung pa nih temple chung a luhpi hna tikah zu a hun hna i zu hi tuah tein duh tawk tein ding u tiah zudin nak caan temple chungah a pek hna. Australia hin zudin caan nei ve i kan hnulei deuh kha kan hnulei deuh kha aw Christmas le kum thar lakar si cho kum thar hun Christmas le kum thar lakar hi an zung kha company riantuannak vialte an van i dinh khi si. Cu an i dinh ahcun an bawile nih khan cabuai cungah zu thawthaw kha te khan Khrihfa he Khrihfa lo he zu kan hun hna i ka sin i tete khan mi cu cu riantuanmi company zu hunmi vialte lak i luak ce i zu a rimi hi Laimi hi an si tawn an ti. Kum a dong i Christmas an kum thar lakar i company nih biang thawthaw, zu thawthaw, wine thawthaw an hun hna i nan tha ba tuk kum khat chung rian fel den nan tuan ca nan duh tawk ten ding u ti ri lak a dingmi hi Laimi kan si tiah an ti. Rangoon zong ah company rian zung meeting an tuah i rian an ṭuannak kong tete khang tawn i Kawlram i tathe pawl, Lai tathe pawl rian a ṭuanmi pawl an i ton tawn i zuthaw an pek hna i inn ka nganh tiang i zudin a hmangmi hi Laimi kan si ti si. Zuthaw thaw cu kan vun ding kan vun din i kan chuah lei ah hin innka hi a khek bakin kan kheng kho lo i inn ka nganh tiang i zudin a hmangmi hi Laimi kan si. Rekha te innchungkhar kha cu Pathian Jehovah nih Jeremiah kha thaw i va au hna law temple chung bak ah khan va luhpi hna law wine kha va hun hna law thlai va hun hna law vuai te wine kha va ding hna seh tiah nawl ka pe hna tiah a ti. Jeremiah nih cun Rekha te innchungkhar kha cu temple chungah a kawh hna i zuthaw thaw a hun hna i a dinter hna i ding u tiah nawl a pek hna. Pathian minung pa Jeremiah nih Rekha te innchungkhar kha cu zuthaw thaw ding awkah zuhrai a hun hna, zu a hun hna. Caaruknak ah sihmanhsehlaw Rekha te innchungkhar kha nan lehmi cu We will not drink wine. Kannih cu hi na kan hunmi wine le zu hi zeitik hmanh ah kan ding lai lo ve tiah an leh. Hallelujah! Hallelujah! Zu ding u tiah Pathian minung pa na ti hna nain kannih cu zu ding phun kan si lo ee ti an kun an der i kannih cu zeitluk i zu dinnak nawl a kan pek zongah zu an lak in a kan pek zongah zu lung ah kan ding lai lo tiah Rekha te innchungkhar kha nih an ngakchia bik in an upat bik tiang an leh i an thawhmi cu caang ruknak ah anih nih kannih nih cun zu kan ding lai lo zeicahtiah cun Rekha kan pu Nadab nih hin nawl a rak kan pek i nan kalnak kip ah zu nan fapa le hna nih hin zeitik hmanh ah run ding hna hlah seh tiah kan pu a kan hringsortu pa nih hin zudin lo dingah nawl a rak kan pek i cu a kan hringsortu kan. pu bia cu nihin ni tiang kan zulh i zu kan ding lai lo eh zu kan ding lo. Rekha te innchung kawhkhan in tete khan mi cu kan innchung kawhkhan cu zuding phun kan si lo. Aho thawk in dah zu kan din lo tiah cun a rak kan hringsortu kan pa bik nih hin vawleicung nan tlonlennak ah wine zu nan ding bak lai lo tiah bia a rak kan cah i upa zong nih ngakchia zong nih kan nupi le zong nih zeitik hmanh ah cu kan pu biacah thawk cun zu kan ding lo i nihin ni tiang zu kan ding lo i hmailei zong ah kan i innchung program cu zu kan ding lai lo ee tiah Rakha te innchung kawhkhan nih Jeremiah cu an leh i zu an ding lo. Cang sinak ah zudin lo lawng si loin kan karlak kip ah inn nan i sak lai lo a kan ti i nihin ni tiang hi inn kan i sak lo. Cun mitsur dum zong nan tuah lai lo a ti i mitsur dum zong kan tuah lo. Thlai nan thla lai lo a kan ti i thlai zong kan thla lo. Sihmanhsehlaw nan nun chung hi mipem nan si caah nan pemnak kap ka kip ah hin thlam nan i sak lai i thlam chungah khua nan sa lai tiah kan pu nih ro a rak kan vui i cuti ka ro vui ningin zu nan din lo i thlai nan thlak lo i mitsur dum nan tuah lo i inn nan sak lo a si siah cun vawlei ah chan saupi nan nung lai tiah kan pu nih ro a rak kan vui caah cu kan pu biaro ning cun nini tiang hi kanmah rekha tefa paohpaoh hi zu kan ding lo i inn ṭha zong kan sa lo i dum zong kan ngei lo i thlam tete ah kan vahnak a si tiah Jeremiah Pathian minung pa cu an leh. Pathian minung hna rakha tein chung kha hi Pathian nih Israel cawnpiaktu dingah ai zohchunh i a thimmi hna innchungkhar kha an si. Caang riatnak na zoh seh cun cuticun a kan hringsortu kan pa bia cu kan ngeih caah nihin ni tiang hi kan nupi le zong nih kan fapa le zong nih kan fanu le zong nih nihin ni tiang zu kan din lo nak hi a si tiah Rekha te innchungkhar kha nih cun Jeremiah cu an leh. Pathian minung hna zeitindah nang na ruah ve ning a si? Hi Rekha te innchungkhar kha nih hin an pu an hringsortu biacah hmanh hi chan tampi tiang an va zulh a si khawh. Pathian nih nawl a kan pekmi hi zeitluk in dah Pathian nawl al hi na ngam i Pathian nawl pah hi zeitluk in dah na caah a fawi ve? Caang 13nak ah ka vung ṭum lai. Caang 12nak ah cu tikah Jehovah bia cu Jeremiah sinah a ra ṭhan i maw Jehovah Pathian nih Israel mi hna cu thawh hna i va kal law Judah mi hna kha va chim tuah hna, ka cawnpiak hna hna le ka bia hi ngai loin maw atu tiang an um ko lai? Jonadab nih cun a fale vialte kha zu ding loin ro a vui hna i wine an ding lai lo tiah bero a vuimi hna kha nihin ni tiang an zulh nain kei ka bia tu cu ka fale Israel mi hna nih hin nihin ni tiang an zul bak lo tiah a ti. Pathian nih Jeremiah a kawh i Rekha te innchungkhar kha temple le luhter hna zu a hunh hna nak a ruang cu cuai khai a duh i Rekha te innchungkhar kha nih hin an pu biacah kha chan tampi tiang an va zul i an hmaika zu man ah an va ding lo va si kaw Rekha le a fale kha le Jehovah Pathian le Israel mi hna kha cuaikhainak in Rekha te innchungkhar kha nun lai an pu biaropui an ngeih ning kha lai Israel mi hna hi cawnpiak ai tinhnak hna si. Cu tikah Jehovah Pathian nih cang hlei nganak ah ka profet kha ka thlah hna i nan sinah bia an chim i nan thil ṭhalo tuahnak vialte khan na kir u law Pathian dang nan rianhnak vialte chung khan i mer u ka ti len hna nain ka nawl ngaih dingah hin an hna an si lo i ka bia hi an ngai hrim hrim lo. Rekhah te innchungkhar kha cu an pupe ropui kha chan tampi tiang an ngeih nain Israel ka fale nih cun ka biacah hi ka cawnpiak hna hi zeihmanh ah an rel lo tiah Pathian nih Rekha te innchungkhar kha hmangin Israel mi hna hi a cawnpiak hna. Rekha te innchungkhar chungah Pathian hi a di a riam tuk i cang hlei kuan ah a donghnak na rel si ahcun cucaah Jehovah Pathian nih Jehovah Israel Pathian nih a thawh i Jonadab fapa Rekha tefa paohpaoh hi ka hmaika chan vialte chung ka rianṭuantu dingah hin an bau lai lo i ka hmaika hin a tefa hi ka rianṭuantu kan bawi phun an si lo nain ka rianṭuantu an si zungzal lai tiah Jehovah nih nawl a ngai tukmi hna Rekhab fale sinah hin biakamnak a tuah. Pathian minung hna Genesis dal 30 le dal nga hin Rekhab te innchungkhar kha hi an kong hi dal khatnak ah lak tein ai ṭial. Rekhab te innchungkhar kha an min a thannak hi zeidang zeidang ah si loin an pu bik hringsortu an pu nih nan kalnak kip ah zu nan ding lai lo, nan kalnak kip ah inn nan i sak lai lo, dum nan tuah lai lo, thlai nan thla lai lo tiah ro a rak vuihmi hna ro kha kum tampi chung an zulh i Jerusalem ah an vai i Jerusalem khua chung i khua an hung sak ve tikah nawl an ngeih tuk kha Jehovah Pathian nih a hmuh hna tikah Israel ka fale hna cawnpiaktu dingah hin rang ka lak, rau ka lak, va ṭhalo ka lak, a phunphun ka lak hna nain an lung a fiang kho lo i rakha te ciruang le hrinsawng hna hmang tal hin an nun thleng tuah hna a ti. Rakha te innchungkhar kha hmangin Israel mi hna cawnpiaknak ding caah rakha te innchungkhar kha temple thiang chungah luhpi hna i zu a hulh hna i zudin a fial hna i zudin a fial khawh hna lo nakin Israel mi hna hi cawnpiak a rak timh hna. Pathian minung hna rakha te innchungkhar kha nih hin Bawipa sunpar le ngannak hi an langhter taktak si. Thlacamnak lei zong in si lo, minthannak zong in si lo, zeidah Pathian nih a hman tuk hna ka cun an pu rovuihnak kha anmah i nunpi pengnak kha Pathian a dir tuk i hi bantuk pu le pa le biacah ai nunpi pengmi miphun cu ka cawisan bak hna lai ti hi ka rianṭuantu dingah hin Rekha te innchungkhar hi chambau loin a zungzal in a zungzal tiang ka rianṭuantu ah ka thim hna lai tiah a ti hna nak hi a si. Pathian zumh le Pathian biak hi nang zei ah dah na ruah ve? Bawipa ni suimilam pahnih le pumh hi Pathian biak a tling tiah na ruat ve maw? Silo sile zan ah mino pumh kan ngei i rak i pumh duak hi Pathian biak na ti duhmi a si maw? Pathian biak hi biakinn ah rak phak ta i hla ai ah pai ah te mun sak ta hin Pathian biak hi a dong rua tiah na ruat maw? Pathian biak hi biakinn in zeitik hmanh ah a dong lo i Pathian biak cu kan vahnak kip ah hin khoika kip kan vahnak ah hin Pathian biak nun a ngei dingmi kan si hi na fiang ve cang maw? Pathian biak le Pathian zumtu hrinthannak nun nih cu amah nawl al kan ṭihmi hi pianthar a si hi na fiang ve maw ti hi thazaang pin pek kan duh hna i Pathian nawl al a ṭih bakmi na si a si siah cun zeidang zeidang in an na than lo hmanh ah Pathian nih hin an ngiat bak i Pathian mit hi camera bantukin ka ka tahchunh a si siah cun Pathian mit nih hin camera nih an dawi bantukin zoom nih an suai in nai tein focus an tuah i camera men nih mi tali min ta cu video a zeih tik hna minung tampi lakah zoom a suai piak hna i nai men an mah lawng kha a zeih hna bantukin Pathian mit nih an ngiat pengmi hna cu amah te lawng a umnak bak i nawl a ngai pengmi Pathian duh lo ning um a ṭih bakmi minung hi Pathian nih a mit zum hin an ngiat peng hna i zeitik. zeitikhmanh ah a philh hna lo ti hi tuzan ah hin tata ka duhmi a si. Hi Rekha te innchungkhar kha hi Pathian mi hman innchungkhar kha a si. Zeicahtiah Pathian nih a hman hna i Israel cawnpiaktu dingah pung tete ah cawi hna tiah cun an pu nih zu ding bak hlah a timi kha an i nunpi bak hruh hruh ngat ngat in zu an hmuh paoh ah hin kan innchungkhar kha din ding bak a si lo ti kha an fiang colh i an nupi le zong nih zuan ding lo, an fapa le zong nih zuan ding lo, an zate zuan ding lo nak kha Pathian lawmtertu ah a hung cang. Malay cu Muslim ram si. Taxi kan i cit tikah mah nih tete an khanmi cu Khrihfa nan si maw tiah an kan ti. Si kan ti siah cun ti nan ti nan lo ma kha Khrihfa cu zuding mi biaknak tiah Khrihfa hi zuding mi biaknak kan si ṭung lo. Kanmah nih pei zuding biaknak ah kan ser i a si ko cu. Khrihfa a min a chiattertu hi kanmah nawl ngai lo pawl duh paoh i khua sami pei kan rak si ko hi. Pathian thang a chiattu vialte hi zum lotu si loin kanmah zumtu pei kan si ko hi. Min kha Facebook ah kan nu nih vun ka piakmi cu Hitler i a hremnak hna motor chung i a khumnak hna te kha a vun ka piah i a dongh tiang ka zoh ngam lo. Hitler nih ting 60 a thah hna. Ting 60 a thah hna i amah lawng bak nih ting 60 a thah hna i a thah hna nak ah phunphun a hman i nihi an vun thlahmi te cu motor thilkuang chung i ummi ah khan a set hna tin a set hna i a meikhu chuahnak ah pipe a bunh i motor chungah khan a vun hrolh i engine a hnu i livan kha pam cia pam i motor khu vialte kha chung a ummi chungah khan an lut i a chung ummi kha au kha ka hmuh tikah ka celh lo i saupi ka vun zoh. Keimah kha chungah kai umter chung tikah a celh bak in ka celh lo. Washington DC ah Hitler nih a rak hrem hna nak museum um i tein nan va phak tikah nan zoh cio te lai. Zoh ah hin tuksum sau zong i zoh ngam si lo. Minung tuah bak hin an rak tuah hna lo. Zeicahdah Israel mi nih hin hi tluk mam hin hremnak an ton tiah cun nawl an ngai hrim lo. A dawt tukmi hna le an situng nawl an ngaih bak lo caah chim an ngaih amah le an kir khawhnak hnga ding caah fung tuknak ah fung tu tu ding ah Hitler an si. Jesuh cross an rak khenh lai ah an thisak tuk mun an rak aumi cu mihi pa thisen kha pa na siangpahrang pa na thinphang hlah, na kut nai ṭawl zong ka hau lo, na lungre thei hlah, mah kha pa thisen kha nangmah cungah tlung lai lo, kanmah cungah le kan te kan fa hna cungah tlung seh tiah ralṭha tein an rak au caah khan an bia ning tein Pathian an cungah tlun thar piak a si. Pathian minung hna Pathian nih a rak duh cemmi hi a dawtnak kan theih cang hnu cun a nawl ngei hi a rak duh cemmi si. Hallelujah! A nawl in ai phot lo. A nawl ngei cu zei a si te cun Pathian nawl ngei cu sualnak ti kha si. Amah nawl ngei cu sualnak hrial kha si. Amah nawlngeih cu thianghlim tein nun hi a si ti hi thazaang pe kan duh hna i Rakhap te innchungkhar kha Pathian nih a rak ngiat lengmang hna i a lung an rak ton tuk. Pathian lung kha Rakhap te innchungkhar kha nih an rak ton tuk. A lung an rak khen tuk. A lung an rak khen tuk mi cu zu he hmuh tikah hin an pu bero a si caah zu in phung bak ah an ruat lo. Kannih cu kan pianthar cang bu zongah khamh tlau lo kan ti i kan din ṭhiamṭhiam. Kan naunu nih voikhat thawngṭha na chimnak ah zu hi khamh tlaunak si maw tiah in hal i si lo na timi kha kan pa nih a uar tuk i atu hi a ṭhuat lengmang i ṭha tein na cawnpiak hau ee tiah ti si. Aw. amah nih pei si cu khamhnak cu zu na dingmi nih cun hrawk hlah ee. Hrawk hrimhrim hlah tu zong ah ka nawl ko. A hrawk hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw mipiang thar cu zeidah kan khau si cun nawlngeihnak he kan khau awk si. Hallelujah! Piangthar mi nih kan duh cemmi cu amah nawl ngei si. Zeital kan pek khawh lo, zeital a rian kan ṭuan khawh lo hmanh ah kan i lawmhnak kha zeidah kan langhter awk a si tiah cun a nawl kan zulhnak in a dawtnak kan hngalhnak hi kan langhter awk a si ti cu biatak pei a si cu tiah an nu zong cu ka ti. Ei vei na phungchim ah khan mu kham a tlau lo zu zong nih kham a thlau lo zeizong nih kham a thlau lo na timi nih khan kan pa hi zu a din dau lengmang ei na lam phisin hau tiah man cu kanmah phisin phun ma si biatak pe si ko cu tiah ka ti. Pathian minung hna rakha te inn chung kho kha mi Pathian lung an ton i Pathian Israel mi vialte hna rang a hman satil a hman a cawnpiak khawh lomi hna kha drama piaktu dingah rakha te inn chung kha Israel mi hna hmai ah ra chuak ko a ti hmai ah chuahter hna zu a hun hna zu ding u a ti hna i rakha te inn chung kha cu zu ding u ka ti hna zongah an din lai lo kha Pathian a hngalh caah zu a hun hna ding u tiah temple thiang ah zu a hun hna i rakha te inn chung ko kha zu an din lo tikah Israel mi hna khan lau i Israel mi hna rakha te inn chung ko kha hi hi an pu ro hmanh nih hi tluk in chan tampi tiang a ngu hna i zu an din lo a si ahcun nannih chinchin hi Jehovah nih kan nupi hmuh in kan hmuhmi hna kan mithim nan si nain kan cawnpiak lengmang hna zongah an pu ro an ngeih tuk hmanh in Jehovah nan Pathian bia hi nan ka ngei lo hi zeidah a si tiah rakha te innchung khua hmangin Israel mi hna hi a cawnpiak hna. Zu kong tam deuh ka chim i a tanglei ah pakhat hi van pek ka duhmi cu an pu nih ro a vuimi hna cu zu nan ding lai lo a ti hna. Cu lawng si loin dum nan tuah lai lo, thlai nan thla lai lo, inn nan sa inn nan i sak lai lo a ti. A sullam cu dum tuah le thlai thlak le inn sak lo cu a sullam cu vawlei ah nan nun nan bunh lai lo tinak a si. Nihin Malay ah kum nga kum ruk an um i hodah inn sa mi um nan ta bo tuk lai lai ta ko. Zeiruang ah Malay ah inn hmun nan sok lo? Aw, ne ka lai mi cu soknak nawl bei um lo cu tiah nan ka ti lai nain soknak nawl a um lonak hmanh in ka vun langhter deuh duhmi cu inn nan cawk lonak a ruang le inn nan va sak lo hmanh ah inn cawk ko nan um ve ko lai. Khui maw maw cun biatak tein inn cawk ding hi tum law Laimi nih inn zeimawzat nan cawk khawh ve ko lai. Inn ṭha pi si lo hmanh ah khuapi fiangter ahcun inn nan cawk khawh tuk ve. Zeiruang ah inn nan cawk lo tiah cun Malay cu a lang in nan rak ratnak le nan khualtlawnnak ram si dah si. Ziah Malay biakinn nan sak lo. Central Fellowship nih biakinn ngei tu no fawi tuk in nan ngei lai. Khuachung ah cun ka ti lo lai, khuahriang deuh ah zeitik poah ah biakinn nan sak ko lai. Ziah biakinn nan sak lo, ziah inn nan i cawk lo, inn nan i cawk lonak le dum nan tuah lonak le inn nan derh lonak a ruang cu Malay ah hin nan thinlung nan ṭhum lo ca pei si cu. Malay ah nan thinlung nan ṭhum lo caah nan ihnak zong ra zoh ning law ihphah ṭhaṭha nan hmang theng lai lo. Nan ngeih lo si loin thit te lu te nan um. Siazua zong hi siazua ka ti lai. Ka vun uar tuk te. Amah zong hi thit te lu te it ko kha. Ihphah duh tuk ai cawk kho. Zei pom ko le ai cawk lo ai cawk lo nak an cu Malay hi a khualtlawnnak ram khika khin khika lei kal ding i ai dinnak ram ah a hman ca khan zeihmanh a cawk lonak ram vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si ti hi rakha te innchung kha nih fiang tuk in an langhter i an pu nih ro a vuimi hna cu vawlei ah hnat tuk in hram thla hlah ti hna ca inn nan sa lai lo mitsur dum nan tuah lai lo khai nan kha lai lo a ti hna nak a ruang cu a inn sak kha sual dinak si loin vawlei ah hin hram nan khang lai lo. Vawlei hram thuk tuk in nan bunh a si siah cun cu vawlei chawva nih an tlukpi hna lai. Vawlei chawva nih an tlukpi hna siah cun vawlei ah chan sau nan nung lai lo. Kham tete tu ah hin dor law kham cu zei a kan hmanmi na si tiah cun khual kan tlawn fate ram kan riah fate kham kan i sak i kham kan sak tikah kham zeitik hmanh ah ṭha bal lo. Kham ahcun ahohmanh nih kan lungthin kan chia bal lo. Kham sullam cu kan khualtlawn lam i caan khat te dawng ah kan hmanmi khi thlam ti cu si. Nihin vawlei cung i khual kan tlawnnak hi kan chuahkehnak kan ram a si zongah khuazei paoh a si ah hi kan khualtlawnnak hi Pathian nih kan khualtlawnnak lam a timi si. Cuahcun vawlei ah hin hnget tuk in hram kan thlak lo ding hi Rekham te innchungkhar kal hmang in Pathian nih a kan cawnpiak duhmi a si ti hi tuzaan ah Pathian bia nan sinah tantak le hrawm kan duhmi hna si. Zeitluk in dah Pathian nawl hi na ngaih i Pathian nawl na ngaihnak in zeitluk in dah midang nun thlengtu ding ah hin Pathian nih an chawr ve. Rekham te innchungkhar kha Pathian nih chawr hna. Chungkhar na chim si ahcun Job te innchungkhar khal kha Pathian nih drama piahtu ding ah hmai ah a chuahpi hna. Hmai ah chuahpi hna, pumpak in a chuahpi mi hna um, chungkhar in a chuahpi mi hna um, miphun in a chuahpi mi hna um i hi Rakha te innchungkhar kha miphun hi Pathian nih drama piahtu ding ah le Israel mi hna cawnpiak lengmang i bia a fiang kho lomi hna drama in an nun thlengtu dingah drama piahtu dingah temple pulpit chung i a chuangtu hna cu Pathian a si. Drama an piahnak zongah tlamtling tein drama an piah khawh caah Pathian ai lawm tuk i rakha te ci le ruang hi ka rianṭuantu ah vawlei a dongh tiang a zungzal in ka rianṭuantu ding ah hin an nak cu zeidang ruangah si loin an pu ro vawlei hram thukpi bunh lo ding cah le zu nan ding lai lo timi ro hi an i nunpi zungzal caah Bawipa sunparnak an pek. Laimi zumtu piangthar tuzaan i a rami vialte hna Pathian cah sunparnak pek ding ah le zumtu dang zumlotu dang thlengtu ding sinak hi thiam tuknak nakin a nawl ngei i Pathian a tihzahmi nun na ngeih si cun Pathian nih a camera zoom in a mit in an chimhchiah lai i na nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Phungchim kan thiam lo zongah, chawlava tampi kan teng lo zongah, hlasak kan thiam lo zongah Pathian rianṭuannak hi a lam tam tuk a um hi run philh hrimhrim hlah. Nangmah te lawng na umnak bak ah Bawipa nawl run ngai law, run ṭih bak law, sual in run hrial bak law, run zamtak bak law, Bawipa nih na zawn a phak tikah an chiahpiakmi ro he caan a hmang ko lai ti hi Pathian bia nan sinah tangta ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah.